ODM guti nkanja ni kiambiritie kugaukana na kuri na mururumo jumunene jutwikite na kinya kureta urito bunene bwa gisiasa, gukioneka kinya kwithira iri na asiasa babanake na bari na mururumo jumunene, bari amwe na Edwin Sifuna, uria gwa kagita gaka nandi ethirite kinya akimeneria bunene utongeria buria burio. Muthuri Muriuki na gichunki gia siasa. Rugono rwetu rwa narua turiambirie na mugambo juju jwa mutigairi Raila Odinga akigweta mantu jegie Sifuna. Gukumenyithia, Sifuna atongeretie kiama kia ODM ta mwandiki munene kwa miaka 10. Kwou kagita kau, Raila Odinga namwitikitie na utongeria bubu. But the political party itself must have a firm stand on a particular issue. And that's why people can talk and talk this way and this way. Ultimately, there's a official position that will be articulated by the party. And the spokesman of the party is usually the Secretary General. Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Anyang' Nyong'o, ngavana wa Kisumu, na ina uroria bwa mantu jegie Sifuna. We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party, and he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? So let us support him. We in the party support him. Let the people support him. The guy is built for the future. Ama sivyo? The guy is built for the future. You know what I mean? Ukiangalia huko mbele, ukiangalia huko mbele, utaona Sifuna. Utaona nani? If you don't know what I'm saying, go home, fikiria. Indi mieri ina nyuma ya Raila Odinga gukua, nyomba iria Sifuna baakite na mutigairi Raila Odinga ya ODM onekana akiritwa ku. Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Bubu ti butheri, Sifuna arauga. My only cry is that I have refused and I oppose any plans and schemes within the party to support President William Ruto's re-election, because I have held and continue to hold the firm position that this country cannot afford another 5 years of this expensive, divisive, incompetent and disastrous Ruto misadventure. Naja nandi nio kiuria gikwijira, nukaritie uma bwa kiama kia ODM katikati ka Sifuna na mutano ng'ina wa Raila Odinga, no Oburu Odinga? Firm stand, we have an arrangement with Kenya Kwanza and we put it in black and white. And there is a 10-point agenda which is in the memorandum that we signed. Ngucanio iji nandi citumite mutongeria wa nthiguru Doctor William Samoei Ruto ambia kung'ana mutwe nontu mbarathi ithatu niraciarirwe na riitwa Linda Mwananchi. Baria bakoria batigukira bagitura nyongo. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani. Mbere, Rais Ruto arauga rutere rugania thirikari rwa ba Gachagua, Kalonzo, Matiang'i, Karua, Muturi na bangi ati batina ume, umenyo na mubango jwa gwitithia na mbere thirikari. Mnawajua? Wale wa chuki? Wale wa fitina? Mnawajua? Ati ajenda? Ati mpango? Ati maono? Ati sera? Na akili? Salala! Wale jamaa wako na shida bwana. Kuraijikene nkitho cia gisiasa ni gatigati ka ngwatano iji cio ijiri. Indi amwe na bubu, rutere rumwe rwa ODM rugwatana na thirikari. Kenya, we are entering into a negotiation in preparation for next year's election, and we have only expressed intention to start negotiations. Na rungi naru rukimibinga. Kama kitu ni mbaya, baba alikuwa anasema ni mbaya. Na kama nyinyi ndio chama cha wananchi, wananchi hawezi kuumia, alafu nyinyi mnasema mambo iko sawa. Haiwezekani. Haitawezekana. Mimi nataka niwaambie, mimi tu, mimi. Mimi tu. Mimi. Ai bwana, afadhali waniue. Afadhali waniue. Uma ni ati, ukeja kwithirwa baria baingi ni beetikagia buria Raila Odinga auga, ni ati baremi kwigua mugambo juju. The spokesman of the party is usually the Secretary General. Mr. Sifuna. When Mr. Sifuna speaks, he's speaking on behalf of the party. Sasa wewe ni nani? Sasa wewe unaanza leo kupinga Sifuna. Wewe ni nani? We in the party sourced Sifuna from his professional work to bring him to the party. And he has been doing an excellent job since then. Ama sivyo? Untu bwa Sifuna nandi bukiambia kwarirwa na nthiomi kinya mbere Raila Odinga ethwa akithikwa, kagita karia mutongeria mugongo aragia. Ni wale ambao wanataka kung'oa chama ya ODM na kwenda kuchezea karata ya upinzani kule nje. Hiyo haitawezekana. Indi kauma nandi thirikari iri mwanene jumunene mono nyuma ya gikundi kia bithatu kia ba Sifuna guciumiria. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani. Na ona kinya kethira Oburu Odinga na njuri yawe ni bakugwata mbaru thirikari, ni bambitie gweketha Kithure Kindiki munini wa mutongeria wa mugongo bakienda giti kiawe. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Bubu inya bu ibutumite bwareta kieba ki ngwataniro iu. Na kiria kiundigaria, utirio ndirona akiuga kwi position ingi akwenda Kenya. Ethwa nukwenda deputy president, tunenkere list ya position iria cionthe ingi ukwenda kiri thirikari 2027. Antu awaririe mwaki, table list yaku yonthe, uge urenda deputy president, urenda retain ministry ya treasury, nukwenda ukaria energy iria winayo, nukwenda ingi na ingi na ingi. Table demand yonthe ni Akenya bamenye imbi iu yonthe ugwe ukwenda ku negotiate mapema. Nontu ugwe urenda naagwe determination iku ithithwe i taifa ra Kenya twinthe. Tunenkere list yonthe tuveti twone imbi babu bu qualify kwewa, na twone kuringana naagwe, ethirwa utireta kiama amwe, of course, into biaku bigethwa bikinyia. Na tukiringa ithabu ria rutere rugana na thirikari rikuringa na gucinda mutongeria mugongo. Bwa mbere, Kalonzo agwate ikamba, Gachagua amamire rutere rwa Kirimara, Sifuna na Babu Owino bagwate Nairobi, Natembeya na Sifuna bagwate rutere rwa Luhya, Mohamed Ali na bangi bagwate rutere rwa Mombasa, Matiang'i nawe agwate rutere rwa Kisii. Kugeja kwithwa ithabu riri batarite rikethwa ritonyana, na rikuthura jairi na mutongeria mugongo gukethwa gikirima. William Ruto anataka kutuambia sisi vile tutamtoa. Yeye hawezi kutuambia vile tutamtoa. Sisi tutamtoa na njia yetu. Huwezi fanya William Ruto apendwe na watu na kifua, ati upige watu, ati upige tear gas, ati upige risasi, ati upige akina mama kanisani ndio wapende William Ruto. Unamkosea na unampoteza na unamharibia zaidi kuliko maneno pahali imefika. Muthuri Muriuki, Weru TV, gichungi gia siasa.